Nunghak pasal la nei dinghai le pasal nei mekhai ta dingin. Pasal nei i ngam a ni chun, rinumna tuor dingin inhuom hlak rawh. I pasal sunghai khawm khirna tak le fel nawna tak an lo nei khawmin tuor hram hram hlak rawh. I lungawi nawna hi i sunghai kuoma inthlung hi ching ngai naw la, buoina sukpungtu mei mei ding nekin harsatna tawk lovin sungkuo indin an tak a nih ti hi i lungril hre zing hlak rawh. I pasal sunghai tieng i kawp tlat chun sawt i chunga suol thei naw ni hai. I pasal le a sunghai inzawmna suknghettu ni tum tlat hlak rawh. A na zawngin mani in tieng fe ngai naw rawh. Mi ta i ni ta kha ti i lungrilin hre tlat hlak la. I pasal sunghai an lo ṭha rak naw khawmin ṭhatnain hne tum hlak rawh. Nauin nu le pa inhal a hriet chun chu insung chun siet tieng a pan ta tina a nih. Nauhai hi ei ngaisak tak tak a nih ti an hriet phat leh an lungril ei hne thei chau hlak a nih. Naupang chu a nu le pain puitling siema an siem chun an puitling vat a. Nau duot taka naupang siema ei siem chun an puitling vat ngai nawh an tih. Nau duot bik le ditsak bik neihai hi kohrana ṭhuoitu ding chun an tlin naw tarlangtu an ni zing a nih. Nu le pa insel zing zing le hohlim thei lo neka nauhai lungril suksetu thil dang hrim hrim a um nawh. Naupang lungril hadamna le hlimna ah nu le pahai an ha a dam hlak. Ṭhuoitu mi zaidam insunga nu le nauhai an ha a dam a, kohran memberhai khawm an lawm hlak. Ngaituhai, in lungril a thar takin hi thu vartawi hin sukdanglamin sukhar raw se. Iem i ngaidan ve le?